Yie ganh baaux nzung ceng yie nyei Ziouv, Ziouv ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Yesu siex maengc weic njoux yie mbuo, bun biauv ndutv yietc zungv nyei zuiz. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Nor yie nzunc-nzunc gorngv baengh orn hnoi, yie liuz zanc nor, naaiv norm zuqc gorngv oc, gorngv liuz zanc, liuz zanc nor. A'hneiv haic duqv caux mienh muoz-doic lomh nzoih nyei daaih jiu tong yiem naaiv. Nor mienh muoz-doic mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc naaic se dongh mbuo nzauh nyei ziangh hoc fai mbuo baengh orn nyei ziangh hoc. Mv buatc jiex gorngv mienh nyiemv jienv baaux nzung, hnamv daaih maaih nyei mv bei, maaih mienh nyiemv baaux nyei mv bei, nor mv baac yie mv duqv buatc jiex. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaiv nzung gorngv se mbuo baaux nzung naaiv se Ziouv duqv hingh jiex Saadaan. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv taux wuov, mbuo sienx liuz Ziouv, mv baac weic haaix diuc mbuo maiv duqv hingh jiex mienv? Mbuo horpc zuqc duqv hingh jiex mienv naaiv, mv baac weic haaix diuc? Maaih ziex dauh yiem wuov jiu-baang sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh haic aqv, mv baac mv duqv hingh jiex mienv se weic zuqc ninh mbuo maiv duqv zoix yungz daaih. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo zuqc zaah mangc gaax gorngv mbuo orqc, maiv longc jienv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh, maaih deix nor sienx daaih mv lauh hnangv duqv zoix yungz daaih daaih, mv baac maaih deix ziex ziepc hnyangx, 50 hnyangx mv baac mv gaengh duqv zoix yungz daaih. Naaiv mbuo cingx daaih maiv haih hingh jiex mienv. Fin-saeng gorngv taux gorngv se maaih deix nor duqv zoix yungz daaih aqv, mv baac corc weic haaix diuc mienv corc haih daaih zoux haeqv nyei, ninh hluo mv duqv, mv baac ninh haeqv zuqc mbuo gamh nziex wuov, gamh nziex naaiv nyei weic haaix diuc? Naaiv se weic zuqc mbuo maaih mienv nyei ga'naaiv. Zien-zien nyungc-nyungc ga'naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei orqc, mv baac mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic mbuo longc sipv mienv nyei ga'naaiv. Naaiv nor gorngv mbuo maaih yiem jienv mbuo biauv nor, mienv ziouc maaih qangx gan jienv naaiv deix ga'naaiv bieqc daaih yiem jienv naaiv deix ga'naaiv. Nor ih hnoi mbuo duqv muangx dongh wuov mienh muoz-doic buangh nyei nor, fin-saeng hnangv nor tengx ninh mbuo. Hnangv naaiv dongh wuov mbuo duqv muangx fin-saeng gorngv mbuo duqv hingh jiex mienv nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo lomh nzoih nyei daaih doqc wuov Lugaa Sou 13 zaang da'ziepc mingh taux 17 liuz nor, dangh mbuo muangx wuov fin-saeng gorngv oc. Lugaa Sou 13 zaang da'ziepc mingh taux 17. Ging-Sou gorngv, Maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu yiem wuov wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh butv 18 hnyangx baengc, muoqv ninh nyei jaiv njutv mingh, souv maiv zaqc. Yesu buatc ziouc heuc ninh daaih fatv deix mbuox ninh, Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Yesu dorh buoz maan jienv ninh, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih yaac ceng Tin-Hungh. Goux wuic dorngh wuov dauh mienh gox buatc Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc, maiv horpc ninh nyei hnyouv yietc deix. Ninh ziouc mbuox zuangx mienh, Maaih juqv hnoi zoux gong niaa. Meih mbuo longc naaiv deix juqv hnoi zorc baengc maah! Maiv dungx longc Dingh Gong Hnoi daaih zorc saa. Ziouv dau ninh, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Dingh Gong nyei hnoi meih mbuo haaix dauh yaac bungx ngongh bungx lorh cuotv laanh ken mingh hopv wuom maiv zeiz? Naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun zuqc Saadaan ndoh jienv duqv 18 hnyangx, longc Dingh Gong Hnoi jaiv ndutv bungx ninh cuotv maiv horpc fai? Yesu hnangv naaiv nor dau, caux ninh zoux win-wangv wuov deix ziouc haiz nyaiv haic. Mv baac zuangx mienh a'hneiv haic Yesu zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh haic nyei sic. Orqc, lomh nzoih muangx naaiv fin-saeng gorngv orqc, gorngv hingh jiex mienv nor oc. Se gorngv mbuo siou jienv mienv nyei ga'naaiv, maiv haih duqv kuh yiem, weic zuqc ziqc zuiz Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih dauh ong nor maiv kangv guangc jaa-fin-daan. Jaa-fin-daan sienx Yesu mv baac mv kangv guangc. Ninh gorngv naaic mbuo lorz mienh muoz-doic nyei sou yiem naaic maah, mbuo guangc liuz mbuo hnangv naaic lorz duqv mienh muoz-doic. Mv dungx muangx jaa-nyungc yinh da'nduov mbuo guangc mbuo nyei leiz la'haaix, mbuo ong-taaix la'haaix. Mv dungx hnangv nor. Ninh siou jienv, ninh siou jienv nor ninh maiv maaih baengh orn, kouv, maaih baengc la'nyauv. Sienx Yesu zuqc hnoi taux nduov wuov mienh koi wuic nyei ziangh hoc, mienh mv guaax hnyouv taux norm dorngx, ninh zungv buoz naaic gaax mienh camv, Ih hnoi yie oix tov caangh laangh meih mbuo ziex dauh fin-saeng yiem naaiv koi wuic nyei mienh caux mbuo ziex norm jiu-baang, mbuo horpc zuqc guangc jaa-fin-daan nyei fai? Mienh camv, O, guangc lorh, mv guangc fungx duqv naaic, naaic mienv nyei gorn-baeqc naaic maah. Ninh ziouc sekv mingh. Deix hnyangx koi weic ninh aengx daaih aqv. Ih hnyangx yie tov naaic gaax mbuo ziex dauh fin-saeng, mbuo horpc zuqc guangc jaa-fin-daan nyei fai? Ninh mbuo gorngv, oix zuqc guangc lo, jaa-fin-daan naaic guangc mv guangc mv duqv. Ninh gorngv, hnangv nor haih guangc duqv laeh, guangc liuz mbuo hnangv nor lorz duqv buatc mienh muoz. Naaic se mbuo lorz mienh muoz nyei dorngx yiem naaic mi'aqv maa. Naaic, ninh ziouc mv kangv guangc. Da'faam hnyangx aengx daaih fih hnangv nyei douz joux waac naaic. Mienv zoux bun ninh nyei hnyouv mv baengh orn. Tin-Hungh yaac mbuox ninh gorngv maiv horpc, ninh cingx daaih maaih norm dorngx gox jienv ninh, ninh cingx daaih hnyangx-hnyangx oix zuqc naaic. Naaic gau yie haiz oix mbuox ninh gorngv maiv zuqc guangc aqv lorqc. Mienh caangh laangh ziex nyungc gong mingh wuov naaic hnangv, ninh kungx hnamv taux jaa-fin-daan aqv. Ninh oix naaic taux mienh mbuox ninh gorngv mv dungx guangc wuov nyungc aqv, mangc daaih. Gorngv cuotv cuotv joux waac nor ninh hnyouv nqaai aqv nyungc. Naaic, ninh butv baengc zangh diuh. Mba'hnoi Fu-Yuonh fin-saeng mingh taux wuov, yaac fih hnangv nyei ninh daaih taux mbuox Fu-Yuonh fin-saeng daux gaux. Mv baac mbuox ninh gorngv oix zuqc guangc, ninh mv kangv guangc. Nzunc baav ninh kouv butv baengc ziex laaic lauh yiem mv daaih zoux leiz-baaix. Yiem wuov biauv aqv benx hungh morz, hungh morz benx biauv. Aav longx deix dien daaih naaiv daaih taux daux ziec Tin-Hungh, Tin-Hungh zorc yie, yie se daaih haih henv. Jiex morz gorngv yie benx cancer, mv baac Tin-Hungh zorc yie yaac ih zanc yie henv aqv. Naaic ninh daux ziec Tin-Hungh duqv i buo norm leiz-baaix hnangv, longx daaih mv buatc aqv. Lauh lauh haiz mienh camv gorngv ninh yiem ndiev hungh morz, weic zuqc maiv kangv guangc mienv nyei gorn-baengc. Saadaan se daaih ndoh jienv ninh, se daaih hnangv nor kouv. Saadaan nyei limc ndoh jienv ninh. Ninh yaac mv haih bieqc bouc Tin-Hungh nyei leiz. Mv gunv ninh haiz guai, doqc sou guai mienh, zoux sai mienh, Janx-Kaeqv nzaangc yaac haih, Janx-Taiv nzaangc yaac haih, yietc dauh maaih mengh nyei mienh. Mv baac ninh mingh lorz Tin-Hungh naaic, mingh mv duqv go, weic zuqc Saadaan ndoh jienv ninh nyei. Ninh oix mingh daux gaux, Saadaan bun ninh mingh nyei. Mv baac mingh daaih aengx baeng duqv nzuonx nyei, weic zuqc Saadaan nyei limc corc ndoh jienv ninh nyei jaaiv. Ninh oix mingh zoux leiz-baaix, Saadaan bun ninh mingh nyei, mv baac Saadaan aengx baeng ninh nzuonx, ninh se daaih mingh mv duqv go. Hnangv jaax korv-lormx ndoh ngongh nor, mbuo buatc nyei fai? Cunx jienv ngongh nyei mbiuic, nyatv jienv hlaang ndaauv nyei, nyatv jienv biaav-dueiv, bun ninh guinh duqv mingh nyei orqc. Nyanc miev naaic nyanc fatv nyei, nyanc duqv nyei, mv baac mingh mingh jomc hlang, yietv baeng wuov zorng nzuonx daaih. Mingh mv taux haaix, gan Tin-Hungh mv taux haaix, bieqc bouc Tin-Hungh nyei leiz mv taux haaix, weic zuqc maaih Saadaan nyei hlaang cunx jienv ninh mba'zorng. Hnangv mbuo auv nduov wuov, ho hapv guaeqv nor, auv bokv deix dangh orqc, ndutv benx i nqanx yaac mv baac maaih hnyouv nangx jienv, maaih ninh nyei fei nangx jienv, Saadaan nyei fei nangx jienv. Weic naaiv yie ziouc daaih bieqc ziex norm biauv yiem naaiv Richmond, yiem Sacramento, tengx ninh mbuo guangc jaa-fin-daan, buov ziex kuaaiv, aengx buov nduov wuov maaih mienv nyei sou ziex nyungc, tengx ninh mbuo guangc. Liuz Fu-Yuonh fin-saeng gorngv ninh saeng benv naaic maaih mienv nyei mbuox hietv jienv nyei, heuc oix zuqc guangc, maaih ziex dauh guangc. Yiem hiuv duqv ninh saeng benv nyei jauv, mv baac ninh gorngv maaih mienv nyei mbuox yiem jienv wuov, faqv hnyungv faqv hnyungv wuov naaic mienv nyei mbuox. Mbuo zoux mienv nyei ziangh hoc, mienv longc naaic daaih hoic mbuo, mbuo bun mbuo nyei mbuox bun mienv, ih zanc corc siou jienv, hnangv naaiv mbuo zuqc guangc nqoi, mbuo cingx daaih haih maaih baengh orn. Saadaan nyei goiv mienv nyei limc nyei fei cingx daaih mv haih nangc mbuo. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh bieqc hnyouv taux norm dorngx. Jiex daaih, weic zuqc mbuo dorh loz-jauv daaih sienx, sienx liuz Tin-Hungh mv baac corc sienx loz-jauv, maiv kangv guangc mbuo nyei loz-jauv. Maaih dauh m'gux nor ninh sienx kaux Tin-Hungh daaih, ninh m'jangc dorn yaac sienx kaux Tin-Hungh, mv baac ninh m'jangc dorn daic mingh nduov wuov biopv sei liuz duqv i norm leiz-baaix sekv nzieqc nyei, mv baac taux nqa'haav aengx jiex daaih douc muonz-muonz juv njungx, juv nyiemv, juv lungv, nduov wuov maiv doic hnangv, ninh jiez gorn mbeix mbeix, mbeix mbeix, nduov wuov taux ninh m'jangc dorn nzuonx. Mbuo mangc Ging-Sou, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ninh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Ninh mv haih nzuonx. Mv baac ninh gorngv, yie muonz-muonz mbeix mbeix, se gorngv gamh nziex gorngv nduov wuov mv gamh njormh, yietv nqipv m'zing hnangv ziouc mbeix aqv. M'zing nyueiz haic, diev jienv nza'heix, yietv mv oix m'njormh, yietv m'njormh nor haih mbeix mbeix taux ninh m'jangc dorn nzuonx. Ninh diev jienv m'njormh mv baac hitv dangh m'zing nyueiz daaih ninh mau daaih ninh m'njormh deix dien, m'njormh deix dien hnangv ziouc mbeix zanc aqv. Aengx oix zuqc nyie daaih duqv aav lamh i hlaax, kouv gorngv nduov wuov hnangv. Maaih muonz nor ninh nyei fun jiez sin daaih mbuox ninh gorngv, Gux aac, gux, ong yiem jienv maengx nzaaux sin aeqv. Haeqv ninh, diemv dang maah, ong yiem jienv maengx nzaaux sin aeqv nor. Haeqv ninh, zatv ninh nyei fun njiec mingh, maaih camv maanc maiv dungx jiex, maiv duqv sic aqv. Ninh daaih lorz yie mbuo, yie mbuo maiv koi wuic ziangh hoc naaic, ninh daaih lorz daaih gaux lueiz diuc yie hnangv nor. Yie gorngv mbuox ninh, naaiv zeiz pou-tong nyei jauv, zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh daic mingh duqv mingh tin-dorngh ninh maiv haih nzuonx. Meih zoux haaix nyungc dorngc Saadaan daaih hoic meih fai? Saadaan dorh meih nyei nqox nyei mbuox daaih lorz nyanc fai? Meih zoux haaix nyungc zoux hnyouv bun Saadaan buatc, Saadaan cingx daaih zorqv meih nyei nqox nyei mbuox daaih hoic meih. Meih nyei nqox mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, mv baac Saadaan longc ninh nyei mbuox daaih hoic meih. Meih zoux hnyouv dorngc fai? Ninh gorngv, Mv hiuv lorqc. Buo hnoi wuov nyei sieqv, ninh daic nyei ziangh hoc nyei sieqv mv yiem, nqa'haav nyei sieqv nzuonx daaih, nzuonx taux biauv aqv, dorh jienv nyei laangh nzuonx daaih aqv. Za'naaic gorngv mv duqv buatc diex die nyei hmien aqv nor, za'naaic lorz orv daaih dorh sen, dorh sen daaih maaiz jiuv daaih, maaiz wuom daaih, za'mingh don jienv wuov zouv ga'hlen heuc ninh cuotv daaih nyanc. Yiem naaic daaih se daaih mbeix mbeix ni. Tin-Hungh gorngv mbuo mv dungx zoux naaic pli pa'laaix. Ninh sienx Tin-Hungh liuz ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Naaic loz-jauv, loz-jauv mbuo yiem mienv nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor zoux. Mv baac siang-jauv mbuo Tin-Hungh bun ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Liuz Tin-Hungh liuc leiz ninh nyei lingh wuonh duqv yiem kuh yiem nyei dorngx mi'aqv. Mv baac ninh longc loz-jauv wuov zinh ndaangc sienx mienv wuov, mienv cingx daaih buatc ninh nyei hnyouv, buatc ninh nyei hnyouv gorngv, Mv daanh mienh naaiv yie haih lorz duqv nyanc nyei. Mienv cingx daaih dorh lorz nyanc bun ninh mbeix mbeix taux, kaav deix cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac kaux bangc ninh duqv buangh yie mbuo, ninh gorngv norm dorngx liuz, yie mbuo duqv mingh caux ninh gorngv, Meih oix zuqc nyiemc zuiz ih hnoi. Meih ziqc zuiz Tin-Hungh zoux mv doix Ging-Sou. Mingh heuc meih nyei m'jangc dorn cuotv daaih nyanc ga'naaiv, naaiv mv doix Ging-Sou, oix zuqc nyiemc zuiz. Ninh ziouc yiem wuov nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz liuz deix ndorm yie zuqc mingh zipv deix fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix yiem ba'kaav laangz. Yie mingh taux wuov yie zorqv cie jorqc jienv, yie ziouc tiux mingh mangc gaax dauh dorc hnangv haaix nor, bueix duqv njormh fai, corc mbeix mbeix fai. Yie mbuox fu'jueiv faaux cie oc, yie mingh mangc dauh m'gux. Yie mingh taux wuov ninh gorngv, O, fin-saeng aac, ih ndorm jiez sin aanx nzengc, dauh yiem nyei m'jangc dorn ndortv mingh, ih muonz duqv bueix longx jiex. Mv mbeix mbeix yietc dangh jiez sin aanx nzengc yiem wuov nyanc hnaangx. Naaiv se weic zuqc dorh loz-jauv daaih sienx gapv jienv siang-jauv, gec wuov gec naaiv la'haaix deix jauv, nza'heix baamz la'haaix deix jauv orqc. Weic zuqc loz-hnoi mienv hoic mbuo daaih, mbuo gamh nziex daaih, ih zanc sienx liuz Tin-Hungh caux jienv hnangv wuov gamh nziex, maiv kangv bungx ndutv mbuo ganh, Saadaan cingx daaih hoic mbuo. Maaih nyei fai? Naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh. Maaih deix mangc maengc la'haaix, mangc maengc se loz-jauv, mangc sou la'haaix, mangc hnoi la'haaix loz-jauv. Mbuo daaih daaih gapv jienv sienx Tin-Hungh nyei jauv, Saadaan cingx daaih hoic zuqc mbuo. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh bungx ndutv mbuo ganh. Tin-Hungh oix bungx ndutv mbuo. Yesu gorngv, Naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yie maaih leiz bungx ndutv ninh. Yiem, maiv gunv yiem leiz-baaix hnoi, yiem haaix hnoi zeiz, Tin-Hungh oix bungx ndutv mbuo, bun mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv butv baengc duqv 18 hnyangx, hnangv naaic Yesu cingx daaih maan jienv ninh nyei sin, ninh cingx daaih souv zaqc daaih, duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Jaaix jutv nyei mienh souv zaqc, souv puqv laangz wuov dauh m'gux naaiv, mv daan jutv hnangv, niouv caux jienv, jutv lamh taux ndau, liemh zungv hnamv maiv haaix. Mv baac sienx kaux Yesu daaih, Tin-Hungh bungx nqoi ninh. Ih zanc souv zaqc, souv zaqc yangh jauv hnangv mienh longx mienh nor, Tin-Hungh bungx nqoi ninh duqv nyei. Tin-Hungh oix bungx nqoi mbuo dauh dauh. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix bungx nqoi mbuo. Yie buangh liuz mienv maiv zuqc zuiz nyei nouh, tov Ziouv Yesu longc yie ganh meih, Ziouv bungx nqoi yie hnyouv, Ziouv maaih baengh orn. Tov Ziouv Yesu zipv yie. Za'gengh nyei laengz zingh naaiv Yauh Fuqv fin-saeng camv haic nyei orqc. Nor naaiv fin-saeng yaac duqv dorh waac ziex nyungc-nyungc zeiv dongh wuov mienh za'gengh buangh nyei waac dorh daaih bun mbuo muangx. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo duqv haiz dauh m'sieqv dorn ninh zuqc mienv hoic ninh daaih 18 hnyangx nor, orqc, ih hnoi ninh duqv bungx nqoi mi'aqv. Nor maaih deix mbuo hnamv daaih wuov 18 hnyangx naaiv za'gengh nyei lauh gorx, hoic duqv ninh kouv gorx, zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic. Za'gengh zien nyei, mv baac bun mbuo oix zaah mangc gaax gorngv ih zanc mbuo hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Maaih deix duqv 60, 70, 80 naaiv orqc, meih corc zuqc mienv hoic jienv nyei fai? Naaiv se gorngv meih oix zuqc mienv hoic jienv gengh nyei haiz kouv haic, ih hnoi meih hiuv oix gorngv Ziouv Tin-Hungh se maaih qaqv haih tengx meih bungx nqoi. Liuz mbuo gorngv taux mienv nor, maaih deix mienh muoz-doic gengh gamh nziex nyei gorngv, Uv, mienv, hiuv duqv mienv gengh nyei maaih hatc maaz nyei, uv, gengh nyei gamh nziex haic. Mv baac mbuo hiuv nyei fai mienv yiem haaix daaih? Mienv ninh se benx haaix dauh? Nor maaih deix mienh muoz-doic hiuv aqv, mv baac maaih deix corc gengh hiuv. Nor hnangv naaiv juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv Singx Nauz orqc, ninh gorngv taux gorngv se mienv yiem haaix daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie Saengx Singx, mienv nyei hungh, jiez gorn yiem haaix daaih? Ging-Sou gorngv mengh nyei mienv nyei hungh se yietc dauh zaaix daaih nyei tim-cai. I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc. O lungh ndorm nyei heix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aac, meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec, Meih zoux bun qiex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc paaiv njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh gauh hnangv jiex Tin-Hungh nyei qangx heix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Daaux nzuonx meih zuqc njiec yiemh gen, se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. Mienv naaiv maaih camv nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix camv. Yietc gouv nyei buo gouv fin-mienh gan jienv mienv nyei hungh, ginv zoux dorngc liuz, gan jienv mienv nyei hungh daaih zoux zuiz. Mv baac mienv nyei hungh naaic se maaih nduqc dauh hnangv, Lucifer wuov. Tin-Hungh naaic maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec wuov deic nyuoqc mingh, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv zuov jienv zuqc siemv zuiz. Hnangv wuov da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc gorngv nor oc. Mbuo mangc muonc mingh taux yiem wuov I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc naaic, mbuo mangc daaih nyei se oc Lucifer hnamv daaih nyei, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Naaic se oc dongh Tin-Hungh yiem nyei da'faam nzangc tin-dorngh wuov. Ninh gorngv, Yie oix faaux gauh hnangv jiex Tin-Hungh nyei juangc heix. Saadaan naaic ninh oix gunv nzengc yietc zungv fin-mienh mingh. Ninh gorngv, Yie oix liepc yie nyei weic yiem hlang nyei dorngx. Saadaan naaic ninh oix gunv Tin-Hungh nyei guoqv. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong. Naaic ninh oix zoux gauh hlo yiem gauh hnangv Tin-Hungh. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic, naaic Ziouv nyei njang-laangc wuov. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih hnangv. Ninh oix gunv lungh caux gunv ndau mingh. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Daaux nzuonx meih zuqc njiec yiemh gen mingh taux ndo jiex nyei kuotv deic nyuoqc nor oc. Mbuo buatc nyei aengx maiv dingh liouh nyei nduov mienh baamz zuiz. Mbuo jangx duqv nyei fai? Nduov dauh dorh mienh baamz zuiz? Aa^ndam caux Haawaa nduov mv muangx Ziouv nyei waac mingh baamz zuiz. Gorngv taux mienv nyei mbuox yiem Ging-Sou naaic maaih taux 35 nzutc. Saadaan ninh dangv jienv bun mienh maiv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 4 zaang 4 yiemc. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv. Mienv nyei hungh hnangv sienh nor nyutc jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Aa^ndam naaic ninh ginv doix deix Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac. Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih yaac haih ginv. Yie yaac haih ginv. Meih mbuo yietc zungv yaac mouz laanh mienh dauh dauh yaac haih ginv nyei. Ginv sienx Ziouv fai maiv sienx Ziouv, ginv guangc zuiz daaih sienx Ziouv, fai ginv guangc Ziouv mingh zoux zuiz. Meih mbuo mouz laanh yaac haih ginv nyei. Mienv nyei hungh, Saadaan, yaac haih ginv nyei. Ninh ginv mv muangx Ziouv nyei waac mingh zoux zuiz. Maiv daan haih ginv hnangv, ninh benx yietc dauh maaih njang-laangc nyei fin-mienh, weic zuqc ninh nyei mbuox heuc Lucifer, eix leiz gorngv aengv Tin-Hungh nyei njang. Weic ninh oix maaih mengh hoc, ninh ceng-hlo, ninh ginv doix deix zeix ninh daaih wuov dauh Tin-Hungh, liuz ziouc zuqc zuqc cuotv tin-dorngh mingh benx mengh dauh fai ceng-hlo. Ninh naaic duqv, ninh ziqc duqv Tin-Hungh nyei weic. Hnangv naaic nor mbuo mangc taux dongh Baulo ninh njaaux, ninh gorngv yiem wuov Ti^mo^tai Sou wuov, ninh gorngv taux ceng-hlo nyei jauv, gorngv taux zuqc zuiz nyei jauv. Mbuo mangc yiem wuov da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc, Baulo gorngv taux zoux bouh bieiv yiem jiu-baang nyei mienh, naaic siang-sienx nyei mienh, naaic maiv horpc zuqc zoux jiu-baang nyei mienh gox. Nzauh haic ninh haih ceng-hlo, ziouc zuqc dingc zuiz, hnangv mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz wuov nor. Mienh gox fai gorngv dongh dorh jiu-baang wuov oc, dongh mv benx nyei jauv, orqv nyei jauv, naaic mbuo zuqc simv nqoi. Dongh nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi mingh. Lugaa Sou gorngv nor, nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Yaakopv Sou da'feix zaang da'cietv yiemc gorngv nyei, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaeqv jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Hnangv mbuo mangc yiem Maako Sou 14 zaang 38 yiemc, oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Mbuo zuqc maiv dungx dingh liouh nyei daux gaux, oix zuqc zanc-zanc nyei daux gaux. Hnangv Baulo gorngv nor, oix zuqc zanc-zanc nyei daux gaux, maiv dungx dingh liouh nyei daux gaux. Weic mbuo tov Tin-Hungh maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc mv baac sin zaangc naaiv mau haic. Mienh maiv zuqc zuiz nyei ndau, tov Ziouv Yesu longc yie ganh maiv, Ziouv bungx nqoi yie hnyouv, Ziouv maaih baengh orn. Tov Ziouv Yesu zipv yie. Nor oc, laengz zingh naaiv saeng-sing nauz oc, porv mengh bun mbuo. Mienv nyei hungh yiem haaix daaih se mienv se mv zeiz gorngv maaih nduqc dauh i dauh hnangv, se gengh nyei camv camv haic nyei. Liuz nor mbuo hiuv aqv gorngv se ninh se benx dauh Ziouv Tin-Hungh nyei fin-mienh hnangv. Hnangv naaic nor, hnangv haaix nor ninh benx Ziouv nyei fin-mienh fu-sux Ziouv naaic, Ziouv gauh hlo ninh fai ninh gauh hlo Ziouv? Oc, zeiz nyei. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh gauh hlo ninh nor, weic haaix diuc mbuo gamh nziex mienv? Zeiz nyei lorqc. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv caux mbuo yiem, mbuo mv maaih hatc maaz, mv haih hingh jiex ninh. Mv baac weic mbuo maaih Ziouv caux mbuo yiem, mbuo ziouc haih hingh jiex ninh. Nor maaih deix mienh muoz-doic gorngv, O, meih mv dungx gorngv taux mienv nyei jauv camv. Oc, gengh nyei gamh nziex haic, meih gorngv nor daaih ninh daaih hoic meih aqv. Yiem wuov Thailand wuov zinh ndaangc yie benx fu'jueiv yie jangx zuqc Janx orqc, ninh mbuo naaic buatc ndiangx hlo nor, ninh mbuo mingh baaix zaangc ndiangx, zorqv deix ndie daaih nyietv jienv baaix zaangc, liuz dorh deix ga'naaiv daaih baaix zaangc ninh mbuo nyei mienv. Liuz nor ninh mbuo zorqv wuov nie daaih nanv, nanv dauh ngongh, nanv dauh dungz saeng-kuv daaih ziec bun naaiv dauh mienv naaic, gorngv se yie dorh naaiv zaangc dungz daaih bun meih nor, cien-cien nor nduov mienv orqc, ninh longc nie nanv daaih. Liuz maaih hnoi naaiv yie jiex jauv mv jangx mangc ndiqv zuqc liuz nyei doic gorngv, O, naaiv meih gengh nyei kouv aqv, meih ndiqv zuqc ninh mbuo nyei mienv yaac meih kouv aqv nor. Mv baac yie gorngv, O, yie benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, yie mv gamh nziex ninh. Za'gengh nyei hnangv naaic, yie mv gamh nziex ninh. Weic haaix diuc? Weic zuqc laengz zingh Ziouv haic, Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih qangx, Ziouv Tin-Hungh biux mengh bun yie faix nyei duqv 8 hnyangx fai 7 hnyangx deix dorngx naaic, jangx duqv yie gorngv jiex zingh ginx yiem naaiv nyei. Mv baac aengx gorngv nzunc orqc, yie mbuo yiem wuov laangz mienh laangz naaic, yie mbuo ganh nduqc buonc sienx Ziouv, yie mbuo ganh yiem wuov jiex zorng, mv buatc jiex mienh sipv mienv, haiz gorngv mienh sipv mienv nyei jauv. Mienv naaic, ninh mbuo dox jienv diuv naaic, mienv haih huopv nzengc diuv naaic orqc. Yie gengh nyei peix fuc haiz mv buatc jiex. Nor ninh mbuo aengx gorngv taux gorngv se gorngv mienh ga'naaiv dingx laaih naaic, ninh mbuo haih heuc mienv njiec daaih juiz saa guaax nor fai nor, zungv hiuv la'kuqv maiv haih nor heuc tov zuiz. Ninh mbuo sapv biaav baqv jienv wuov juiz liuz nor, ninh mbuo heuc mienv njiec daaih nor, oix dangh nor naaic juiz naaic guinh mingh guinh daaih liuz yietv dingh haaix ndau nor, naaic wuov biaav wuov dongh ninh mbuo baqv jienv wuov juiz wuov nor nuqv mingh haaix bung nor, ninh mbuo ga'naaiv dingx laaih yiem naaic nor ninh mbuo mingh haih lorz duqv nor. Nor yie gorngv, Ov, hnangv naaic yie mv baac mingh mangc nyei. Nor yie mingh mangc nor yie souv jienv mangc. Ninh mbuo sipv mienv qaqv heuc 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 gau yaac mv buatc mienv. Nor maaih dauh gorngv, Eix, naaiv nzengc nyungc mienv yaac mv daaih orqc nor. Wuov dauh gorngv, Wuov, wuov dauh ni, Yesu nyei sieqv yiem jienv wuov nor maah! Ninh ziouc daaih mbuox yie gorngv, Meih gaanv nzengc biauv mingh, meih mv haih yiem naaiv. Meih Yesu nyei sieqv haeqv dangh yie nor. Wuov mienv haeqv yie lorqc, mv baac wuov dauh ninh hemx yie haeqv yie. Liuz yiem naaic daaih yie ziouc naaic ziex duqv gorngv, Wuov, yie naaiv benx Ziouv Yesu nyei sieqv naaiv. Ziouv Yesu caux yie yiem, yie haih maaih hatc maaz. Naaiv mienv zuqc gamh nziex yie, weic naaiv yie ziouc mv gamh nziex. Yie duqv haiz jiex mienh muoz-doic gorngv, Uv, yie gengh nyei gamh nziex haic mienv. Mienv nyei hatc maaz gengh nyei hlo gau aqv. Zinh ndaangc yie mv hiuv, yie nyei domh mienh sienx Ziouv, yie sienx Ziouv, ih zanc ninh mbuo cuotv mi'aqv, ninh mbuo sienx mienv mi'aqv. Zien-zien nor, mbuo mv duqv buatc jiex Ziouv nyei hatc maaz se weic zuqc mbuo mv zien-zien nyei duqv sienx Ziouv. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic mbuo hiuv nyei mienv se hnangv haaix nor, ninh daaih lorz mienh, daaih daix mienh, daaih hoic mienh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor, Ziouv Yesu ninh daaih njoux mbuo, ninh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Nor mienv oix mietc mbuo nyei maengc, mv baac Ziouv oix njoux mbuo. Nor orqc, mienv kungx lorz nyanc hnangv. Zinh ndaangc yie mbuo maa mbuo sipv gau mienv kouv haic, mv maaih nyungc sipv aqv. Zanc naaic sienx Ziouv maaih ziex dauh hnangv naaic nyei. Orqc, mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, Singx Nzung Sou 23 zaang orqc, mbuox gorngv Ziouv Tin-Hungh se goux mbuo hnangv wuov Ziouv goux ba'gi yungh nor. Mbuo mangc orqc, ba'gi yungh za'gengh nyei junc gorn nyanc wuov miev wuov. Yiem wuov Matv^taai Sou da'6 zaang yaac mbuox mbuo gorngv mbuo mv dungx nzauh taux wuov nyanc hopv nyei jauv mangc gaax norqc. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor uix goux ninh. Naaiv nor mbuo sienx Ziouv, Ziouv Tin-Hungh ziouc goux mbuo. Naaiv jangx mbuo duqv doqc nyei orqc, yiem naaiv Lugaa Sou 13 zaang orqc, yiem wuov 12, Yesu buatc naaiv dauh nyaam orqc, Yesu ziouc hnangv nor, Yesu ziouc heuc ninh daaih fatv deix yaac mbuox ninh, se Yesu buatc nyei meih kouv naanc nyei jauv, zuqc mienv hoic jienv meih naaic, Ziouv Yesu buatc jienv nyei. Nor Ziouv Yesu yaac zeiz nyei, ninh yaac hnoi-hnoi nyei heuc jienv meih hnangv ninh heuc naaiv dauh nyaam. Nor mv baac naaiv dauh nyaam ninh hnangv nor, ninh oix zuqc dingc hnyouv gorngv ninh mingh fatv Ziouv Yesu nyei fai. Laengz zingh Ziouv orqc, naaiv dauh nyaam ninh hnangv nor ninh ziouc naaic mingh fatv Ziouv Yesu. Se gorngv ninh mv mingh fatv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu heuc ninh, ninh se mv duqv tengx. Orqc, yie doqc naaiv yie buatc gorngv Ziouv Yesu za'gengh nyei haiz korv-lienh haic ninh. Fih hnangv ih zanc Ziouv Yesu yaac korv-lienh haic mbuo orqc. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu gorngv gorngv se, Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Ziouv Yesu buatc ninh maaih mienv gengh nyei korv-lienh haic diev, maiv duqv heuc ninh daaih. Ninh daaih nor, ninh weic naaiv Ziouv Yesu cingx mbuox ninh gorngv se ninh nyei baengc longx dangx gorn aqv. Zeiz nyei oc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux baengc, baengc oc, maaih ziex nyungc baengc se mv zeiz gorngv weic mienv hoic, mv baac maaih deix baengc yaac maaih weic mienv hoic yaac maaih nyei. Mv baac nor se gorngv mbuo dongh wuov maaih sin zaangc henv nyei mienh mv maaih baengc, mbuo hnamv daaih gorngv, O, yie mv maaih baengc, yie mv zuqc mienv hoic. Mv baac zien-zien nor orqc, zuiz, mienv hoic mbuo, mienv longc zuiz hoic mbuo. Zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo zuqc daic, bun mbuo zuqc mietc. Dongh wuov sin zaangc henv nyei mienh wuov orqc, yaac qiemx zuqc daaih lorz Ziouv. Liuz yiem 13 orqc, Ziouv Yesu hnangv haaix nor, gorngv se Ziouv Yesu dorh buoz mingh maan jienv ninh. Liuz hnangv haaix nor, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih. Mbuo naaiv hnangv fai? Maiv zeiz orqc. Gorngv se ninh liemh zeih souv zaqc daaih, ninh yaac ceng Tin-Hungh. Naaiv orqc, ceng Tin-Hungh. Naaiv aqv nor, mienh muoz-doic, meih bieqc daaih lorz Ziouv Yesu orqc, zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, se meih duqv bungx nqoi zuiz nyei baengc, meih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo duqv bungx nqoi zuiz liuz, mbuo ziouc naaic maaih njien-youh a'hneiv haic. Hnangv dauh nyaam nor, ninh ziouc naaic ceng Tin-Hungh aqv. Ninh duqv bungx nqoi mi'aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo za'gengh duqv bungx nqoi maiv yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev fai? Se gorngv mbuo duqv bungx nqoi yaac nor, mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix ceng Ziouv. Nor mbuo buatc gorngv se wuov yiem naaiv Dingh Gong Hnoi Yiutai Mienh nyei leiz nor, ninh mbuo longc jienv haic, maiv bun zorc baengc nyei jauv. Mv baac Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor, ninh maaih hnyouv hnamv haic naaiv dauh mienh, ninh buatc ninh korv-lienh haic, zuov maiv duqv Dingh Gong Hnoi jiex. Zien-zien nor, Ziouv se benx Ziouv nyei Dingh Gong Hnoi, Ziouv se mv zuqc zoux eix naaiv leiz. Mv baac maaih ziex nzunc nor, Ziouv zoux eix wuov leiz weic zuqc longc nyei nyungc zeiv zoux nyei jauv nor, Ziouv Yesu ninh zoux. Nor naaiv nor, Ziouv Yesu ninh buatc gorngv se tengx mienh bungx ndutv zuiz nyei jauv, tengx mienh bungx ndutv mienv nyei hatc maaz naaiv se za'gengh nyei benx beqv haic nyei gong, oix zuqc zoux ih zanc aqv, weic zuqc korv-lienh haic naaiv dauh nyaam. Nor orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih maaih hnyouv oix bun Ziouv Yesu bungx nqoi meih, meih nor gunv bungx laangc nyei daaih fatv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu oix tengx meih ih zanc. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei duqv bungx nqoi, dongh zoux zuiz nyei nouh. Nor mbuo duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv nor, bun mbuo mv dungx bun qangx zuiz bieqc daaih. Nor mbuo gunv go jienv Ziouv mingh nor, mbuo mingh fatv jienv mienv mingh wuov bung aqv nor, gengh nyei kouv haic. Mv baac mbuo yiem fatv Ziouv wuov bung mbuo a'hneiv maaih hnyouv ceng Ziouv. Nor orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu duqv hingh jiex mienv nyei qaqv, se weic zuqc Ziouv Yesu daaih hingh jiex mi'aqv. Dongh Ziouv Yesu mv gaengh njiec naaiv baamh gen naaiv orqc, Ziouv yaac hingh jiex mi'aqv. Ziouv Yesu nyei hatc maaz orqc, gauh hlo jiex naaiv mienv. Nor hnangv naaiv orqc, gorngv mbuo yiem Ziouv Yesu wuov bung nor, mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Orqc, hnangv naaiv orqc, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei benx dauh dongh wuov duqv hingh jiex mienv orqc, hingh jiex zuiz, hingh jiex mbuo ganh nyei apv eix orqc, hingh jiex naaiv baamh gen. Mv baac se gorngv mbuo maiv zorqv mbuo nyei maengc bun Ziouv nor, mbuo yaac mv duqv hingh jiex naaiv deix jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei daaih gueic njiec bun Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv nor, mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei daaih orqc, hoqc hiuv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv orqc nor, da'nyeic nzunc mbuo aengx buonv jiex oc. Zipv yie, bieqc njien-youh dangh, wuov zanc baengc ziouc longx. Zinh ndaangc nzauh kouv, ih zanc ziouc ceix en. Yie leih ndutv zuiz daaih kaux Ziouv Yesu. Tov Ziouv